Bienvenue. Merci de votre attention. Trois textes signés tour à tour Georges Brassens, Jacques Brel, Charles Trenet. Et oui, c'était aussi des poètes. La Marguerite. La petite Marguerite est tombée, singulière, du bréviaire de l'abbé. Trois pétales de scandale sur l'autel. Indiscrète pâquerette, d'où vient-elle? Dans l'enceinte sacro-sainte, quelle est moi? Quelle affaire, oui, ma chère, croyez-moi. La frivole fleur qui vole arrive en contrebande des plates-bandes du couvent. Notre Père, qui j'espère êtes aux cieux, n'ayez cure des murmures malicieux. La légère fleur, peu chère, ne vient pas de nonnettes, de cornettes en sabbat. Sachez, diantre, qu'un jour, entre deux avés, sur la pierre d'un calvaire, il l'a trouvée. Et l'a mise, chose admise par le ciel, sans embâche, dans les pages du missel. Que ces messes basses cessent, je vous prie. Non, le prêtre n'est pas traître à Marie. Que personne ne soupçonne plus jamais la petite Marguerite à sa mère. S'il te faut, Jacques Brel, tu n'as rien compris. S'il te faut des trains pour fuir vers l'aventure et de blancs navires qui puissent t'emmener chercher le soleil à mettre dans tes yeux, chercher des chansons que tu puisses chanter, alors, s'il te faut l'aurore pour croire au lendemain et des lendemains pour pouvoir espérer retrouver l'espoir qui t'a glissé des mains, retrouver la main que ta main a quittée. Alors, s'il te faut des mots prononcés par des vieux pour te justifier tous tes renoncements, si la poésie pour toi n'est plus qu'un jeu, si toute ta vie n'est qu'un vieillissement, alors, s'il te faut l'ennui pour te sembler profond et le bruit des villes pour saouler tes remords et puis des faiblesses pour te paraître bon et puis des colères pour te paraître fort, alors tu n'as rien compris. Et le dernier, Charles Trenet, une noix. Une noix. Qu'y a-t-il à l'intérieur d'une noix? Qu'est-ce qu'on y voit quand elle est fermée? On y voit la nuit en rond, et les plaines, et les monts, les rivières, et les vallons. On y voit toute une armée de soldats bardés de fer qui, joyeux, partent pour la guerre. Et fuyant l'orage des bois, on voit les chevaux du roi près de la rivière. Une noix. Qu'y a-t-il à l'intérieur d'une noix? Qu'est-ce qu'on y voit quand elle est fermée? On y voit mille soleils, tous à tes yeux bleus, pareils. On y voit briller la mer et dans l'espace d'un éclair, un voilier noir qui chavire. On y voit des écoliers qui dévorent leurs tabliers, des abbés à bicyclette, le 14 juillet, en fait, et ta robe au vent du soir. On y voit des reposoirs qui s'apprêtent. Une noix. Qu'y a-t-il à l'intérieur d'une noix? Qu'est-ce qu'on y voit quand elle est ouverte? On n'a pas le temps d'y voir, on la croque et puis bonsoir. On n'a pas le temps d'y voir, on la croque et puis bonsoir les découvertes. Et puis, trois textes de René Guicadou pour fêter l'entrée de ce grand poète dans la collection de poche Poésie Gallimard.
Tu peux me couvrir de haine. Devant moi, dresser tes poings nus. Chaque jour, chaque nuit, défaire ma patiente, ma belle vie. S'il te plaît d'élever des murs qui me feront plus grand encore, je suis prêt, j'arrive. Prends-moi, fais-toi complice de tes chiens. Tu n'épouvantes que toi-même. Sainte reine de Bretagne, en Brière où je suis né, à ce souvenir, on gagne du bonheur pour des années. Est-ce toi qui me console lente odeur des soirs de juin, le foin mûr des tournesols, le chant d'un oiseau lointain? C'est la pluie ancienne et molle qui descend sur le jardin. Et ma mère en robe blanche, un bouquet dans chaque main. Hélène. Je t'atteindrai, Hélène, à travers les prairies, à travers les matins de gel et de lumière, sous la peau des vergers, dans la cage de pierre où ton épaule fait son nid. Tu es de tous les jours l'inquiète, la dormante. Sur mes yeux, tes deux mains sont des barques errantes. À ce front transparent, on reconnaît l'été. Et lorsqu'il me suffit de savoir ton passé, les herbes, les gibiers, les fleuves me répondent. Sans t'avoir jamais vu, je t'appelais déjà. Chaque feuille en tombant me rappelait ton pas. La vague qui s'ouvrait recréait ton visage. Et tu étais l'auberge aux portes des villages.